Hablaremos acerca de bruxismo. Este es un problema en el que el paciente tiende a rechinar o a masticar de una forma muy fuerte por el músculo que tenemos en la parte lateral, que es el músculo macetero, como podemos ver acá. Uno de los tratamientos más efectivos para este problema es el uso de la toxina botulínica, que lo que va a hacer es relajar este músculo y disminuir los problemas como es la desviación de la dentadura, dolor en esta articulación. Muchos pacientes sufren también de migrañas y dolor de cabeza. Si tú padeces de bruxismo, en Centro de Cuidados Integrales podemos tratarte con un tratamiento muy sencillo, ambulatorio y de pocos minutos.